Рудольф Березкин, Уус Алдан улууһа Курбуһах нэһилиэгэ. Иирдибит быһыылаах диэн көр-күлүү кэпсээн. Икки доҕордуулар 10 хонукка отгул ыланнар Бүлүү боротуохаларыгар балыктыы сылдьыбыттар. Уонча хонор былааннаахтар эбит даҕаны Эрдэлээн бу куораттара киирэн иһэллэр. Саха муударай тылын эттэххэ, өйүөлэрэ бүтэн, ыһыктара ысталлаах өттө эмиэ бүппүт. Аны үтэлэрин үрүҥ-кыһыл убаҕас утахтара бастакы күн бүппүтэ. Онно ол Бүтэй Бүлүү Эбэҕэ айах туппуттара уонна Күөх Болло оҕонньорго таарыччы биссии таһаара таарыйа Байанай кырдьаҕаска. Дьэ инньэ гынан бу үөт иирэ талахтар быыстарынан таҕыстылар. Иннилэригэр Ыллыыр кумах куйаар, көрдөххө, Бүлүү өрүс барахсан күөх лиэнтэ буолан уста сытар, Амуу Дарьяды сыыр Дарьяды диэх курдук. Аны километр курдук да Бүлүү кырдьаҕас Бүлүү куората турар. Бу куорат бу 1632 сыллаахтан дьэ бу миэстэтиттэн саарыйбакка маннык турар. Ол гынан баран бастакы дьиэлэрэ Бүлүү өрүс ортотугар 10 ыга сыталлар диэн ааттыылар кырдьаҕастар. Тоҕо оннугуй диэтэххэ, бу өрүс биир дьиктитэ диэн сыл аайы кумах, кумаҕы ыган таһааран куорат диэки киирэн иһэр. Куорат кытыытыгар турар дьиэлэр элбэх дьиэ көспүттэрэ. Ол кумах эмискэ ылбат, ол чэй, чэйдии олордоххуна кэлэн истиэнэн кычыгыраан барбат буолан баран, улам-улам дьэ олбуордарын сууллан дьиэҕэ дьэ истиэнэни ыган киирэн барар. Онон ити ыаллар көһөннөр ойуур саҕатыгар саҥа сиргэ дьиэ тутталлар. Дьэ бу дьоммут бу халлаан диэн куйааһа сүрдээх, сымыыт буһар куйааһа, куурусса кэлэн этэбит. Куурусса эрэйдээдьигинэ манна диэн эттэххэ, Кытай курдук элбэх көтөр ити биһиги сымыытын сиэн аһылыкка туһанар буоламмыт дьэ улаханнык эрдээбэт кыыл. Дьэ арай куораттара чугаһаан иһэннэ дьоммут чугурус гына түстүлэр. Туох буолла диэн. Икки бүөрбүлүүттээх тэбиэн, тэбиэннээх дьоннор арай аттыларынан ааһан эрэллэр эбит. Кырдьаҕаһа ыйытар, эн тугу көрөҕүн? Олох соһуйан аҕалаллар. Эдэрэ ытык бүлүүттээх түлүөннээх дьон ааһан иһэллэр, араабтар быһыылаах диир. Ону кырдьаҕаһа этэр, «Ох, ити басмачтар, тэбиэннээхтэр куораты ылбыттар быһыылаах» диир. Ону биирдэрэ этэр, «Оо, дьэ, балыкпыт сэрэ саҥарыма билиэн ылыахтар дии ону биирдэрэ оо дьэ балыкпытын иҥин дии били балыгын харыһыйаахтыы онтон араа дьон кинилэргэ кыһаллыбакка аргыый бэйэлэрин тылларынан ньаҥсыйан ыллыы-ыллыы өрүс диэки хаамтара тураллар сүдү кыыллар кириэхтэһэллэр ынараа дьон нэһиилэ кирдиэхтэһэн атларына хата көрбөккө аастылар кинилэргэ кыһаллыбаттар быһыылаах онтон дьэ дьоммут Кырдьаҕаһа этэр, дьэ буолар да эбит. Арааһай харааччы иирдибит быһыылаах бу куйааска диир. Ону эдэрэ, ээ уох, Биэлэй Кэрээшкин диир. Кырдьаҕаһа, дьэ ол да абырала суох, дьэ түргэнник иирээки барааҕар бара охсуохха диир. Түлүпүөннүөхпүт тугуҥ, түлүпүөнүҥ баар дуо? Ылларбатааҥ дии, эдэрэ инньэ диир. Ылларбатааҥ дии, туохпут чэҥкээйитэй диэн. Дьэ тэрилтэбитигэр барыаххыт. Иккиэн баһаарынайдарга баһаарынай чааска үлэлиир дьон эбит. Инньэ гынан дьэ сүүрбүтэ буоланнар, кумах сыырын нэһиилэ тахханнар тэрилтэлэрэ киирэллэр. Ол киирэннэр дьэ били атаах оҕо курдук олох ытаан сыҥсыйа-сыҥсыйа дьэ сыырай харах буолан киирбиттэр дьон бөҕө төгүрүйэ иһэллэр. Уонна дьэ иккиэн былдьаһа-былдьаһа кэпсииллэр. Тугу көрбүттэрин иһин. Тэбиэннэри көрбүттэрин, ол басмачтары, арааттары көрбүттэрин кэпсииллэр. Ону дьэ уу чуумпу буолар. Онтон доҕоор эмискэ били дьонно дьэ өйдөөннөр алдьархайдаах күлэн ньиргитии, таһырдьа кумах бытарыйа дьиэһэ быыл оргуйар. Онтон дьэ дьонноругар Ол күлбүттэрэ кыдьаҕаһа саныы, бээ бу иирээки барааҕым ытыар кэрдиспит хайдах диир. Ону дьонноро быһаараллар. Үс-түөрт хонуктааҕыта бу Сирка, Орто Азияттан сиркалар кэлбит. Икки тэбиэннээхтэр диэн. Дьоммут дьэ өйдөнөннөр үөрэ хата иирбэтэхпит эбит ээ диэн үөрэллэр-көтөллөр. Бэрээдэктээх бэргэһэ 90 сыллар. Куоракка киирээри автобус кэтэһэ сылдьабыт. Уулусса нөҥүө ыалтан кыһыл саһыл бэргэһэни кэппит Мааны Баһылай диэн киһи тэлэкэччийэн кэллэ уонна бу айылаах таҥаһы ким эмэ көрбөккө хаалыа диэбит курдук дьону кытта буолары буолбуту барыбытын кэрийэн кэпсэтэ сатыырытта. Ону көрөн нэһилиэк кырдьаҕаһа Көстөкүүн, Баһылай кэлэрэ манна тугуй доҕор диэн буолла. Бу Государство туттарбакка күндү түүлээҕи хайдах бэйэҥ таҥаскын иһдьэр. Бу манна дьэ эйигин былаас уорганнара арааһа ыйыталаһаллара буолуо, сылаас соҕустук кэпсэтэллэрэ буолуо диэтэ. Баһылай элэкис-мэлэкис гынан оче кэбиһэбит диэн дьиэтин диэки тэбиннэ. Автобус суоҕун курдук суох. Онтон сотору буолаат киһибит андаатар сабыччаҥ андаатар бэргэһэн аны кэтэн кэллэ. Ону Көстөкүүн этэр: «Баһылай, хадахаччылаах оҕускун быһыылаах. Ол туохха? Оттон да андаатар государство туттарбакка бу таҥнаһайдарын биир андаатар икки мөһөөк. Аҕыс андаатар эртигэ бэргэһэтэ аҕыс андаатар. Дьону төгүллээн көр. Хаччылаахтыы буоллаххына өтө кэтэ да сырыт. Һөө дьэ кэбиһэбит» диэн баран киһибит эмиэ барда. Оптуобус хантан кэлиэ уохпут. Хотороос буоламаан киһибит куобах бэргэһэтин кэтэн ол Көстөкүүнүгэр тиийдэ. Дьэ бу бороҥ куобах ама күндү түүлээх аатырдаҕай. Көстөкүүнэ этэр, дьэ доҕор, олох да дьэ хайдаа дьыала бу тулалыыр айылҕаҕа кыыллыы сыһыан диэн буолар. Куобах Балаҕан ыйын бүтүүтэ алтынньы ый саҕаната көҥүллэнэр. Эн вообще хайдах түбэһэ атыыһыдьаан да хайдахты? Туох буолбут киһигиний? Те кытаат туохтан булан кэтэн кэл, бу автобус кэлэр чугаһаата. Киһибит эмиэ дьиэтигэр барда. Ол ол автобус кэлиэ барды. Ол онтон киһибит дьэ аргыйа били хотоҥҥо кэтэр хоруолук бэргэһэтин кыҥначчы уурунан кэллэ. Дьэ, Баһылай маладьыас, дьэ бэрээдэктээх бэргэһэни дьэ кэппиккин, диэн Көстөкүүн хайгыы тоһуйда. Саамаах, көрдөөх кэпсээн, 90 сыллар. Дьэ кус ытыыта бүтүүтэ саамаһа дьанан хаалла. Ону аны күһүҥҥэ дылы оҥотторуохха диэн буолла. Оруобуна дэриэбинэбитигэр Дьөгүөр диэн мас ууһа баар. Дьэ онно тиийдим. Ол баран иһэммин бу 90 сылыгы хаамай туохпун нэдиэлэҕэ биирдэ бэриллэр буоккабын ыламмын ол киһибэр бардым, кэпсэтии таһаара. Дорообо ыраастыы кэпсэтии буолла да дьэ кыһалҕабын эттим. Ону ол кэпсэтиигэ дьэ киһим Дьэ бэйи көхсүн иһин этиппэхтиир, ол иһин били ылбыппытыккын остуку ууран биэрдэ. Ону дьэ ээ дьэ сөп дьэ толкуйданыам диэтэ. Сөп онтон биир нэдиэлэм ааста. Эмиэ дьиэбиттэн бараммын ээ тоҕо киһибэр тиийдим. Баран иһэммин эмиэ били лимииппин ылан бардым. Киһим дьэ дьэ доо Саам маһа буолар икки маһа буллум. Биирэ хатыҥ, биирэ Россияттан от охсор массыына ол гобуйата. Дьэ хайатын оҥоробут диэн. Уонна дьэ быһыахха иҥин диэн онну оруобуна оннук оҥордо көрдүбүт. Ону эттэ, чэ, бэйэбит маспытынан оҥоробун диэн. Сөп, дьэ ол кэпсэтиибитин эмиэ биирдии үрүҥкэ кэнниттэн киһим хос хоһун диэки эмиэ тутан бара турда. Сөп, дьэ биир нэдиэлэ ааста, онтон дьэ киһим арай маҕаһыыҥҥа бэйэтэ турар эбит. Дьэ нохоо дьыала үчүгэй, маһы баллырын оҥордум билигин төһө уһун гынарбытын санныгар тутан көрүөхпүн наада, барыахха диэтэ, биһиэхэ диэтэ. Эмиэ да ханна били киһибэр тиийэн били аһылык аһылыкпын остуолга ууран биэрдим. Онно эмиэ кыратык туохтаам эмиэ хоһун диэки уонна дьэ кэмнээн иһин дьэ сөп диэтэ. Сөп дьэ. Мин буолла ол быһа санааргыыбын быйыл сайын дьэ оппор бу бэйэм кыайан үлэлээбэт кырдьыбыт киһибин оппор ыарахан сайын буолар буолла диэн. От оҕустарга эҥин наада буолуо этэ дии саныыбын. Онтон дьэ ыһыах буолар күнүгэр киһибэр аны көрсүбэт ыллым бу это көрсүбэтэхпинэ аһатынна ол киһитэ кэнники дии санаата. Инньэ гынаммын Эмиэ маҕаһыын диэки ааһан истэхтэ киһим күрүө ону уулусса тиэргэниэ күрүөтүгэр турар эбит. Дьэ, быраат, дьыала үчүгэй, киир. Дьэ табылынныбыт дии. Уонна ол туохпун маҕаһыынта кэлэн истэ. Эмиэ киирдибит, үчүгэй баҕатын оҥорбут. Уонна этэр, дьэ эрэ, Дьэ мантыбытын дьэ бүтэбит дуу, аны кырааскалаан лаахтаан биэрэбит. Оо дьэ уох-уох Дьөгүөр дьэ кэбис сөп буолуо спасибо дьэ төһөнүй диэтэ. Ээ дьэ эн биһиги дьоммут биир кырдалга кылыйан улааппыт оҕолор дьоннорбут буоллахтара дьэ онон Тугу элбэҕи көрдүөхпүнүй чэ 5000 сөп буолуо диэтэ. Ону мин ол кэпсэппэтэ дьыала хайыахпыный 5000 ууран биэрдим уонна бытыыккабын ууран биэрдим. Уонна дьэ саҥа мас саалаах маспын кылабаччытан быйылгы сайыҥҥы от үлэтэ ыарахан буолара буолуо дии-дии дьиэм диэки түһэ турдум. Дьэ итинэн бүтэр.